Nibo ia mande, ia full video-ko upload ka·amo gimikkon upload ka·a. Angnikosan ong·ja gimiknikon full video piobilti ra·emina upload ka·a, ikora mai dako. Israng official ine dona, Israng gabal dona, Israng official ine donamo, angni video-koba mingbri ra·emina upload ka·a. Aro mingsakode gipin ku·rangchi, gipin kattachi, sera bera ku·rangchi ra·emingna edit ka·emna upload ka·a. Iko mai dakbo ripengrang comment-o aganatbomo ka·sapae. Na·songni support-ko nanga. Mainanoba na·songo sing·emna anga dakenbebo. Copyright on·bonode on·ataigen, copy strike on·bonode on·ataigen angni video, full video-ko ra·giparango. Bia katta manijaengamo. Anga biko mol·moljokchim dakena katta manija bia. Maino poraiatbo, anga na·songo sing·engachim ia mandeko mai dakbo, copyright on·boma, copy strike on·boma, ma on·abema, angni ka·sara ripengrang, na·songni agananiko nangengamo, na·songni dakchakanichisa anga ia gimikkon channel-koba kulina gita man·a, dal·angna gita man·a, uni gimin na·songo sing·dongenga anga. Dake full video-ko ra·giparangkora maiko dakbo, copyright on·boma, copy strike on·boma, ma report ka·boma, ma mai dakbo, aganbo. Hello, good morning, sakantikon rimchaksoamo, na·sade. Emina mingsa uiatani, Israng Gabal ine donamo, Facebook-o, dagimina YouTube channel-o mai dona, Chasrang Official mo, nang·ko ka·sina kattachi mol·molatna sing·a mainanoba, na·a angni video mingbriko mo, angni video mingbriko, full video-ko ra·e ra·emina Facebook-o share ka·enga, Facebook-o upload ka·enga mo. Mainanoba na·a indakgiparangko dakjana namgenchim. Mainanoba chinga nang·ko copyright ba copy strike on·na gita man·a, chingni bil dongamo, indakemina na·a ka·sapae delete ka·ode namgenchim, delete ka·genchim ong·oba na·a watna sikgenchim ong·ode, on·tisa ba 30 minute ba 20 minute-rang ra·emina upload ka·na gita man·gen, aro full chingni 50, 60 indake ong·giparangko na·a full upload ka·amo, indake dakade namja, chingnaba loss mo. Chingnaba loss ong·a, video tariani mamung gamchatani dongja. Chinga video tariemingna chingni channel-o upload ka·ani mai namgni donggen. Nang·ni channel-on full-ko nina man·engode, chingni channel-niko sawa nigen mo. Ka·sapae nang·ko mol·molatengamo, chinga da·o copy strike on·ja, nang·ko copyright on·kujane, uni gimin nang·ko ka·sapae mol·molatenga, nang·ni contact dongja. Mainanoba anga nang·ko Messenger-oba aganatjokchim reply ka·jana amo. Niade nia, indiba reply ka·jane, delete ka·jamo. Delete ka·jagenchim ong·ode nang·na namjanaba donga, nang·ni channel-na mo. Ka·sapae nang·na mol·molatajong. Andebeni na·a ge·sako da angni agananina delete ka·aha video-ko. Mitela unade aro na·a minggittamko delete ka·ode nampagen. Uni gimin nang·ko ka·sapae mol·molatenga. Andakemina aro short video-koba na·a edit ka·dapemina tariamo. Edit ka·dapemina minggipin kattachi, angni katta agangipako na·a minggipin katta ong·sigipa kattachi edit ka·emina taridapo ua kattarangde namja. Uni gimin ka·sapae remove ka·bo. Remove ka·jode nang·na namjanaba donga. Angni sa·an ong·jamo, dakpile na·a gipinni video-kosa na·a upload ka·amo. Gipinni video-ko upload ka·genchim ong·oba nang·ni channel-on chinga chu·gimik nikna gita man·enga. Darangni video-koba na·a short ra·ja, dakpile gimikkon long long ra·amo. Maina ro·e ro·e ra·a, uni gimin chinga namnikja, uni gimin angade namnikja, angni video-ko na·a ra·na sikgenchim ong·ode adharang ra·bomo. Mainanoba chu·gimik ra·ade nama ong·ja. Uni gimin namnikja, uni gimin anga nang·na aganatchenga, ia video aganate na·a angni mol·molako na·a knachakja, uni gimin anga namnikjamo. Mainanoba anga saksa mandeni video-ko angaba remove ka·na gita nanga, uni gimin chingaba man·dika. Mainanoba nang·ni remove ka·jani gimin, nang·ni channel-o gimikkon niktokna man·ani gimin, chingnaba proof nanga, uni gimin chinga remove ka·na gita man·ja. Anga saksa mandeko saiatjokmo. Mainanoba chinga, chingni viral ong·gimin video-koba nang·ni channel-on chu·gimik nikna gita man·enga. Ukoba na·a delete ka·na nanga, delete ka·jode namjawamo. Delete ka·genchim ong·ode angni channel-o da·o anga remove ka·gija donengachim, ukoba anga remove ka·na gita nanga, MMS-ni video-koba anga remove ka·na gita nangengachim. Mainanoba nang·ni channel-o chu·gimik ong·ani gimin anga remove ka·gija donengamo. Na·a remove ka·genchim ong·ode anga da·on MMS-ni video-ko da·on anga remove ka·na gita nangengachim, mainanoba na·a remove ka·kujani gimin anga remove ka·na gita man·jaenga. Na·a maina jawani video-ko, full video-ko ra·emina upload ka·na gita nangamo. Uni gimin anga nang·ko ka·sina kattachi aganenga. Skanggipa anga ka·sina kattachi agana indiba jensalo anga ka·onangaha unode namja, anga nang·na aganatengane. Ka·sapaejong. Iako anga Messenger-o bina uiatachim, parakahachim, indiba bia niade nia, indiba bia reply ka·jamo, mingsakosan delete ka·kuenga.